Цӕгат Ирыстоны 15 ӕмӕ 23 апрельмӕ ацӕудзысты профессионалон дӕсныйады конкурс WorldSkills Russia 2025-ӕн йӕ кӕронбӕттӕн ерысты. Ӕрыгон дӕснытӕ сӕхи фӕлвардзысты ирон чъиритӕ кӕнынӕй. Абон та Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы ныхас кодтой фидӕнмӕ нысантыл, стӕй конкурсы проектты ӕмгуыстадыл регионты хсӕн. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы ӕппӕт республикӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Архайдзысты профессионалон дӕсныйады райрӕзты агентады куысты фӕткӕн хатдзӕгтӕ скӕныныл. Афтӕмӕй алчидӕр парахат кӕндзӕн йӕхи субъектты. Дыууынӕй дыууын дыккӕгӕм апрельмӕ ерыстӕ уыдзысты сӕйраг къордӕн. Дыууын фыццӕгӕм апрелы та уыдзӕн Ӕрыдоны районы гом фестиваль ирон чъиритӕ кӕнынӕй. Архайдзысты дзы республикӕйы районты ӕппӕт минӕвӕрттӕ дӕр. Перспективы нӕ дарддӕр ӕмгуыстады фӕндтӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ регионалон координацион центримӕ нӕ дарддӕр архайд, нӕ куысты ног проектты райрӕзт. Уыимӕ ма фыццаджыдӕр кӕсдзыстӕм нӕ куысты бӕрӕггӕнӕнтӕм, цы профессионалон цӕттӕдзинад равдисдзыстӕм националон чемпионаты. WorldSkills-ы фӕлгӕты аразӕм бирӕ мадзӕлттӕ, кӕнӕм ӕрмадзтӕ. Зӕгъӕм, ацы аз дыууӕ ахуыргӕнӕндоны рамбылдтой курдиаттӕ ӕмӕ нӕм ныр ис 16 ӕрмадзы. Арӕзт ма нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрцӕудзӕн. Ӕмӕ ӕппӕт дунеон домӕнтӕн дзуапп дӕтдзысты ӕмӕ афтӕмӕй уыдоны бындурыл цӕттӕ кӕндзыстӕм дӕсны специалистты.